Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн тӑхӑр хутлӑ вулавӑшне ҫулӑм ярса илнӗ. Ӑна хӑвӑрт сӳнтереймесен вуншар ҫул пуҫтарнӑ ӑс-хакӑл пуянлӑхӗ тӗппипех пӗтме пултарӗ. Пушар хуралҫисем вара вӑхӑтра ҫитрӗҫ, пиншер кӗнекене ҫӑлса хӑварчӗҫ. Паян Чӑваш патшалӑх университечӗн виҫҫӗмӗш корпусӗнче улттӑмӗш этажра пушар тухнӑ. Пушар сӳнтернӗ ҫӗре 12 пушар машини хутшӑннӑ. Телее, ку чӑн пушар мар. Кунта вӗренӳ ирттереҫҫӗ иккен. Ҫапах та вут-ҫулӑмран яланах сыхланма пӗлмелле. Кирек мӗнле ҫуртран та тӗрӗс тухмалли ҫула асра тытмалла. Ку тӗллевпе вӗренӳсем ирттереҫҫӗ те. Паянхи вӗренӳ йӗрки ҫапларах пулчӗ. Шупашкарти университет урамӗнчи 38-мӗш ҫуртра пушар. Улттӑмӗш хута ҫулӑм ярса илнӗ. Кун ҫинчен пушар хуралне шӑнкӑравласа пӗлтереҫҫӗ. Кӑнтӑрла вулавӑшра халӑх йышлӑ. Студентсем ҫывхаракан экзаменсене хатӗрленеҫҫӗ. Пушар ҫинчен пӗлтерекен сасӑ янрама пуҫласан вӗсем харӑсах урамалла чупса тухрӗҫ. Анчах та тӗтӗм вӑйлӑ пулнипе пиллӗкӗшӗ ҫул тупайман. Ҫавӑнпа та пушар сӳнтерекенсем чӑн малтан вӗсене ҫӑлма васкарӗҫ. Унпа пӗрех ҫулӑма парӑнтарма та васкамалла. Ҫав вӑхӑтра вут-кӑвар виҫҫӗмӗш хута ҫитнӗ. Ыттисем вара кашни шӑтӑка, кашни кӗтесе тӗрӗслеҫҫӗ. Акӑ ҫулӑмран тухайман пӗр ҫын тупӑнчӗ. Ҫулӑм картлашкасене ярса илсен урама тухмалли ҫула хуплать. Ҫавӑнпа та автобуспа усӑ курма тивет. Ҫак ҫурт Чӑваш патшалӑх университечӗн корпусӗнчен чи ҫӳлли шутланать. Ҫавӑнпа та ӑна суйласа илтӗмӗр. Кунта тӑхӑр хут. Чӑн-чӑн пушар пулсан кунта чӑнах та сӳнтерме питӗ йывӑр пулать. Пӗтӗмӗшле ӗҫе эпӗ лайӑх паллӑпа хаклатӑп. Кашниех хӑй мӗн пӗлнине кӑтартрӗ. Ҫакнашкал хӑрушӑ пушар тухсан та ӑна кӗске вӑхӑтра сӳнтерме хатӗр. Кашни уйӑхрах пушар служби вӗренӳсем ирттерет. Унти хӑнӑху вара чӑн-чӑн пушарпа кӗрешме, палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама пулӑшать теҫҫӗ пушар сӳнтерекенсем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Александр Петров.